Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allar benta cúkuriya, ocímana meherbani, alhamdulillah. Añárar Youth Union group ókkol, ARSA, Abu Ammar Jununi hafizahullah, Allar wali, Commander in Chief, Bumuji, Kakurunji, báiyain, añáráttu nam hoilé, añárar Abu Ammaror nam fúnile, sokol dekíle, añárar keñc ói zagói. Allaye añáráre enúgua Allar wali, Allaye keéne eto boro niyamot añáráre boccíc goilló de, háire sogór faní báiyain, matá tuló de théngot zargói. Are afsus, Allar wali endilla keén añára, añára bicí nekkar manúic báiyain. Añára Rohingya bicí nekkar manúic. Allaye añáráre enúgua neta, enúgua lidar nosib goijjé de báiyain, ibáre añáráttu ruhú to berai raká foribó. Ó bura bútoror báiyain, onoráre átot dóri, fot dóri hoór, ibáre ruhú to beraiyóre. Fuke no dóre fán. Uiye no há fán. Endilla raká foribó báiyain, añára Allattú beggúne dua gorí, Allaye háyat daraz goríbolla buli, añárar sulzeto, añárar Commander in Chief Háfez Ataullah Allar wali, Allaye de asé, añárar sulzeto eto háyat dibolla. Añárar nam tuwai di báiyain, hoto dóilla nam añára tuwai báiyain, híba tuwai de no báiyain. Gail de di tará dóggoi, kessú gorí no faribó. Tamam Rohingyar guná maf ói zaibói goi, hodún maincé galali gorér. Uzan hotá no hoiyó, tará zeén goríbo gorók goi. Nafak ókkole. Uzan hotá no hoiyó, gurúfor báiyain, onorá hotoró distriktor murubbi hozorot ókkol, onoráre onuród. Honódin añára galiguli no goríyum. Zeén hoibó hoók goi, ítara kiccú gorí no faribó. 18,000 moholuk beliyóre zodi beggún goródde óile, lekin Allah no goródde óile kiccú gorí no faribó. Allaye eén uggúa neta añáráre di feçáiye, incáallah añárar Arkan azad óibo, añárar ARSA dabbaba loi duñrer, saikel loi duñrer, ikká duñrer, añáráttu fosón lager, alhamdulillah. Tamam calilla Rohingyaye fosón gorér, Allaye fosón goríbo, incáallah. Romzan Córif foila 10 tarík giyé goi, mazór 10 tarík aái foóñiccé goi báiyain. Foila 10 tarík bóle Allar rahámot. Are afsus. Allar rahámot nazil óiye añárar uore. Allaye becá beci rahám korom goijjé añáráre Romzan Córifor ruza. Mazór 10 tarík Allah mogférot goríbo bóli hoór. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aijja añárar Abu Ammar gúm no zar, sogór faní bái zar goi. Arkanor zobinot murar bútore. Añárar komandarore báiyain, endilla gorí tuáñra somoliba. Hát forol hoor diyóre somoliba tuáñra. Endilla sairó hottú gergua loiyóre somoliba. Beci sil háwa urer. Ítara oinno oinno siyasot ókkol, lidar ókkol gorér. Bout gurufot fúna zar. Ítara bout dhoilla cesta gorér. Eé? Aijja añára kiyólla endilla neta boni no faillám, hoi neta ín Allattú bana foribó. Honókiye bana de no. Hoóde folana farar mazé uggúa manúic asé de, beci buzurgo manúic, beci bála manúic. Tóile híbar nam fáñri zagói endilla. Kiyá íba bála manúic de étolla. Íba imandar de étolla. Íba mumin de étolla. Toi báiyain, añáráre Allaye endilla uggúa neta, alhamdulillah, alhamdulillah, 40-50 lak Rohingyar dil firaiyóre de asé, holofore musuriyóre Allaye híbar kiyá mutowaijjo gorí diyé diba. Allah! La ilaha illallah! Jozba báiyain. Aijja añáráre ei moidanolla Allaye añárar foinsá niyóite añárar fura añárar beggúnore Allaye kobul gorí louk. Amin, summa amin. Onorá amin hoó bái. Incáallah. Añárar commander in chief sokol dekíle añáráttu córil zura, hoilla zura. Incáallah. Fake fake, fake fake, fake fake e Mog Bormare koborostanor, jahannamor dhebot foóñsai dibo de, incáallah, biiznillah. Allaye dhákottú, uottú, nisottú, hár mikkáttú malaika di hefazot goribo, incáallah, biiznillah. Zetukkún zorurot asé, Allar gafi házanattú fura goribo, incáallah. Allattú dhoóñr dhoóñr átiyar no lage, manúic beci gorí no lage. Allaye manúic ókkolor amol sai diyé de báiye. Allattú kiccú no lage. Allaye kun fayakun hoilé ói zagói. Zikká saá ikká ói zagói. Ói, añára báiyain Allaré razi gorí, Allar rosíre mozbut gorí dóri, ettefakor sáte. Ze tará bañra suñra duñre, duñrok goi, kiccú gorí no faribó. Eéngorí douriyóre hoto kissíma gorí sailó duniyair mazé. Hé? Duibar, tinbar, duitto dó feçailó. Tará eén thaijjé niki? Munafek ókkol, ítara dilor mazé Allah nái diba. Ítara tháre de añára ibá endilla ehón fúrai feli faijjum, añára zai, aiyó. Lekin Allah sairé de yián tará hoi no fare. Hé? Allah sairé de yián, incá Allah, Arkan. E Abu Ammar Jununi Hafizullah, commander in chief. Ibár matá átor mazé Allaye, incá Allah, Arkan azad óibo. Antorik, beci lamba thaim no, antorik thaimor mazé onora sai táko, incá Allah. Allah beggúne tuáñra, añára beggúne dua gorí, zeddúr foijjonto fari, Allar diya jan, Allar diya mal, Allar diya októ loiyóre Allar rastar malami degi báiyain. Hé, hár ottór mazé añára Allar hañsé fañs ottó nomaz foriyóre, hár ottór mazé dua gorí, báiyain, mura bútoror báiyain dóre añára házar házar salam, átot dóri, fóot dóri, bout añára salam gorí, añárar beci golti, onorar fúañti añára zai no fari diya, Allah añárare kobul no gorí dóibo, añára beci gunagar báiyain. Lekin zeddúr foijjonto fari, añára beggúnottú, añárattú zane male zendilla fari, héndilla. Báiyain, zetará tiañ foicár lobbe fori giyói, zetará emara loi fori giyói, kiccú ham no óibo bái, añára zodi ahéri niyas kolmar sáte zodi zai no fari, dóile duniyaittú. Añára zeddúr foijjonto fari, Allar rastar mazé. E añárar ekkán Rohingya maincór ekkán, Rohingya musolmanor ekkán hók. Yián adai goríbolla kiyal gorí. Yián adai goríbolla kiyal gorí. Añárattú foroz ói giyé de, zahid foroz ói giyé de, bout age. Lekin, añárar hodúkkun neta accíl, ar su hoi hoi, hoi hoi, añára beci muhábbot goittám. Beci muhábbot goittám, Allah ítarare hedayot gorí, ítara beggún sur dahait boni giyói. Buzón né, kiyá hítara neta sur dahait dei? Neta foila cúrur mazé Allaye bóle hát kisimor maincóre arcór tole sáya dibo, ek nombor ma dibo de bóle adol baccáre hók bicar goríya. Zar gór ma teyó baccá. Aijja añárar ARSA-r commander accíl de, ARSA-r zimmadar accíl de, híba baccá no accíl né? Híbar bútore holfana de tomade ze ki añárar bái goi hoitó ai ekka mata ruza ma no mate de dehá zar. Hé? Zeb boron, fet boron, guddon, duddon. Héilla hotá hoi ai añárar bái. Te ítarar ham accíl de zeb boron de fet boron, guddon, duddon. Ítarar ham accíl de, ar un kiccú no. Ente engorí añára kissú loi, baár decór mazé añárar foinsá forai giyói, engorí giyói, engorí giyói, kissú gorí no faribá báiyain. Lekin Rohingyare dúka diyó de eri zindigi. Rohingyare dúka diyó de. Lekin Allah sailé, incá Allah añára Rohingya, thaime thaime, thaime thaime moka de Borma miliyóre añárare genocide goijjé de, añárare thaime thaime zulum goijjé de báiyain. Age de asé, hé, ekkán siçí de beçaitam de añára, zaite 6 mas, aite 6 mas, 1 bosór baade añára hóbor faitam, 6 mas, 9 mas baade añára hóbor faitam de. Siçí lekító de, hé thaimor mazé añárare beca beci añárar musolman tará furai felaiyé. Lekin Allaye añárare en ekkán niyamot boccic goijjé, e thaimor mazé minite minite hóbor fair, sekende sekende hóbor fair. Dekír, hotá hoi farir, hána hái farir, iín beggún Allar benta cúkuriya, alhamdulillah. Báiyain beggúnor cúkur guzar gorí, aró en uggúa lidar Allaye añárare banaiyé, banai diyé, ebbe dui dai, ebbere cúndor gorí, fusi asiyóre Allaye foóñsai diyé banaiyé, alhamdulillah. Zeén Allar nobire, akéri zomanar nobi Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hé? Beca beci, beca beci zaré no banaitó Allaye, duniyair uddá no banaitó buli hoór. Alhamdulillah. Hé, en uggúa nobir ummot banaiyé añára. Hé, añárar beci háir asé. Añára beci háir ummot, behétor ummot. Allaye Kuranor mazé zahir goijjé báiye. Toi báiye, añára alhamdulillah sairó mikkáttú faida. Incá Allah, incá Allah, añára duniyaittú nosol nosol gele goiyó, añára fisóttu nosole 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 cánti faibo, incá Allah. Toi beggúnore alhamdulillah dua goríyum. Zeddúr foijjonto fari, Romzanor mazé, bec bec age añára 1 tiya dile, ya 2 tiya dibolla kéyal goijjum báiyain. Hár ottór mazé Allar hañsé dua goijjum. Ér mazé báiyain de dua gorédde deká zar, añára nize yó goijjum. Baitullah dóriyóre añárar beggún mujahidin báiyaindilla, dene uzir, bane uzir, añára zedukkún komandar ókkol asé, nam de no zanir báiyain, beggúnore añára suzeto Allah tuáñrar háyate to dók, tuáñrare ek ek himmot dibo de Allaye, ek ek himmot dibo de bahadur, eé? Endilla sahaba keram ókkole, endilla Allar nobi fusár loilde, ítara tilla háiyer, tuáñra hodún mukabelar mazé zaiba de, eé, Khalid bin Walid buli hoó de uggwá radiyallahu taala anhu, zolil kodor sahaba. Te báiyain, eé, añí 3 lak loi mukabela gorí. Te Allar nobi fusár loil, tuáñttu eto ken sóhos, ya Rosulullah, one hoiyó. Tará murda, añára zinta, zikir goróiya bóle zinta. Zikir no goróiya, zinta óile murda. Ítara kafer. Ítarare háitte añárattu hono morare háitte hono añárattu hono giyan no foré. Te yá yó báiyain, añárar uggwá uggwá mujahidine házar házar, cót cót, lak lak kafer loi mukabela goríbo, incáallah, Allaye dibo, dibo. Cókti don Allah, hé, modot goron Allah, incáallah, Allaye modot goríbo, gorér ó goríbo, incáallah. Añára hár ottór mazé dua gorí, Allah añárar medical añárar loi di, alhamdulillah. Añára holom loribo hoódde, iín besa kinari, besa kina mazé zindigi tái fare fani di. Ó báiyain, kili lamba ói zargói, añí beci no hoi, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.